Fyrir leikinn í Kópavogi var Breiðablik fjórum stigum eftir Val í öðru sæti deildarinnar og þurftu Blikar á sigra halda til að halda yfir Val í toppslagnum. Breiðablik náði engan veginn takt á heimavelli og Valur náði forystunni strax á 12. mínútu þegar Málfríður Eiríksdóttir kom Val á bragðið eftir hornspyrnu 1-0 laglega gert. Valur betri aðeins sem eftirlifði fyrir hálfleiks. Valkonur höfðu góð tök á leiknum í síðara hálfleik gegn máttlitlu liði Breiðabliks sem reyndi hvaða gat án árangurs og Valur sigldi sigrinum í hús. Valur með 7 stiga forustu á tóknum eftir leikinn eða 38 stig í fyrsta sæti og á sigur á Íslandsmótinu næsta vísan eftir þennan sigur á Kópavogsvelli. Mér fannst þið svona eitthvað.